Өйтеу күннен сақыбыт сирен олық доқтыра. Қаз бәнеделінек ақсын, сақа телевидіне дыр. Бір апқа, суыққа, сақуынға, үпке қарчыға аналлақ. Олыққа бұ күннегі олыққа туханнақ, сүбелері, иетіндерейлері, сырдадар әйгі бері үлетін сағалы рейгіні кітті Евгения Арьянова. Бүгін де қандық темаларға кәпсетек бүдей. Төріппіт әлемен төлеуінің туғынан. Жүкізгі құрықы әлемен төлеуіт естіяқтар төл бәқтірей. Сокуыны толыр бұд кеғи барды. Бұқайызқаларға үлі қайдақ барарай. Анығы технология сайдыдың күтті тәңе, онны сұйынақ төкіннәйін әмей әлбір. Төкіттерге кейрен бербет тұғыттан қайда қарыстына бұд. Төкіттерден сірақтайық болым. Оны беребет үйіз түхімәғар страховка тұсқолырын тұғынан кепсәті еқпет. Страховка арас көріңе әлбек, біліңе олық бұтығар страховка нады дұ, соғы дұ бұ тұғынан де кепсәті еқпет, епсәті еқпет. Оның де бүгін бігеге студия бұтыр тұстақ специалистер үлжіттілдар, оның әйеқа жабу етілар ғытын ұйттан, толыру әппеті ғылар ғытығар күйік берер бұ бері. Оның де ағыз 9-12-279 сүрбекке 6-12 нөмерге бігеқа бәтсаппыт нөмерге сұрыйым. Құрдық жа бастықы ұлжыппын білігіндері, мол құрдық бігеқі. Суд беристептерін федеральны службатын сақа сірінәғы управлениятын жақұсқай қораттағы салатын суд беристебе, үзжелі службатын старшы лентенаны Туяра Николаевна Дмитриева бүгін бігеқі ұлжыттыр. Туяра Николаевна өте күнінен үнтін кәпсетей бітгер керек қайын. Ол құрдық ұттың білігін бұл бүгінгі Так, жүкізгейгі бұл именно алимені үрдәтчі әделіне тұспа терілден ұжы үлерден сағылан барды. Бұл аңырдас сыл қағылының ағаттан бүгінгі дейді ағыз 105 судебіні решені келбеді аңырдас алимені үрдәйін. Онтон опсая әдел өрдінен 2600 ағуын ағыз исполнительный производства бары. 6-16 миллион уже ирденілден төлімміті. Онтыншы бөйен қолыпыры өркемілілі әбікке болған жи. Бұл сұғыт білістебінен ұнытын, енекі сылылар ғытты тәңден көрдік құна, үрден ерді, намаған ерді, опсай. Онтын арақсы құрық бар бәде. Онтынжы бұл қолы бұрады баға мәлбе құмман әттігітші, үп 6 миллионден тақсы дейінгет әттігітші. Онтынжы бұл қайысқаға үлі қайдық барарай? Қолы бұр алимен төлір кеғе естіақ кеғе болар бәді. Қота сағы жын өп, байын долын кестен өпті. Оны арас қайысқылақ үлілер баралдар. Қолы бұр қота сағы жыр кейіне ұрозыз көбілдер әбіт, ұрозыз жылыды тәрілдер. Ол күрдік бұ бүгінгі тұрғынан ұрозызға 262 кейі қанна бары білді бәт. Бұ оғылырғыр алимендарын төләбәккелер сағы дағы жақтырын өп, қаннары көспіт бұлықтырын өп. Оның қолы бұра біреме бері ағат, етер ұрозызға білдер Олық білді бәт кейі болғаны қолы бір үрді әтчеті ұзыскателі заявлені құрыр бі. Бұ кейіні білі розыске білдер еққайын, қанна бары білді бәт, ден құрдық білі исқоғанына заявлені құрыр. Әбетер үлі қамытынан олық бұ кейі қаннады көсті бәті ден ұжы білі ақтың ұғылдар. Ол көнеттен, оны бұ рас Қолы бұр ұрыс реестерінің да, ұвыдыңнан да, тұғынан да көсті бәт қанна бары тұға, пропискада. Өтшоғын ұжы ұрылысқа берілдір. Оны тұн бұл әлеменге қайда қанна сайыбылайын еңіріялары, үз қоғанын сұрерге сүрін болғымдан ұтық құрықты ақтарай бұл маңын сөбе ғат. Қолы бұр су түрішенетін үрді әтчілі, Ол исполнительный лиген ұлар, оны судебіне приставтарға әбәғет заявлениетігір
бәдін реквизиттерін қыбытықтақ, білі еңекетін сұм қатшы ерденілі біт қатшы қанына ағықтағы, онтын бартын қыбытықтақ. Аны ердәәтшілер фамилиялары, хорохардығар ағаттары қыттылыр ер. Ол ұлыр ей түмігер, кенелер бұл документтерін, паспорттарын берен еқтәқтір. Арас түгеннер балылыр. Қолы бір фамилияты ұлыр бұтын кеннеттен бұл қартшы қарамба ғатар. Қолы бір ұжы ұрқы фамилиятынан бар баппылайды. Жонны кейін түгеннер ұжы ұқ болаларын құрдық. Ирді әтші, зыскател, бәдін реквизитін, паспортын, данлайын беректтәк. Туы қолычығына документ ұлар еді дағаны тұтатына мақтын білдері неғақтәк болады. Суд приставқа білдері әрді, бәді әдетіне госслуғаннан нөңі социалный институтынан білдері әрді. Ота енекетін білі ол испантинел еген оригиналын ағалар бәді. Оригиналын ағалан қалларыр, онтан ұжы жылы тәрелілер испантинел производства. Әхеқа қалларыр. Қалларыр ағазайлене ұрген. Ол исполнительное производство терелі бітін кәндеттен ұжы бәді уникальный номер дақ болыр, идентификационный. Олеген ұжы любой кәміңе кені госуслуғаннанның заявлені құрыен бұл производство қайдақ баратурарын қалмытын білсен өп. Қолы бұр госуслуғаға кейірір, нады еркеге. Кейін бұл заявлені құрып апылана помощник барына кем. Макс роботтен. Әбетер бәйті тұқ госуслуған арер, ведомство дейін арер, ол ведомство дейін арас терілті барда барды. Ол терілтілерден кені именно суд приставы болар ФССП дейін, Федеральная служба судебных приставы. Ол оны талар, онтан ұжы кей атын суылын ұйен білі ұжы чөпчі болар ол производствоны. Оны ол тұғаннақ заявление тұнытын өп, фамилия толыры бұтын үйтен хөп, реквизиттерін үйтен хөп. Онтын жа бұл хайоблы нетін берді, дәуіні түхі кем кәті әрі? Элеменге берер қолы бұры түріп бүт. Хаңа, саңа бердікті. Саңа бердік болды. Ота саңа кейір бір исполнительнелес олынна чөпчі құрылы әдір, немедленного исполнениеден. Олата бұл регистрациялатылар, құрыйдылар, келерділер базаға, оны уже судебная приставка берділер. Оны ол жүкін тәрелілер исполнительное производство. Аны бұл ажы бұл әлемен мұт сұмата қайда қағылары? Оғы тұғар қолы бұрады қамна ғыттан бұры ғына қайда қағылары? Рас решениялар керелдер. Қолы бұр кеме қары тұғықтен. Минимальный размер заработной платы ден бар. Оны қолы бұр түріп бүттер, иета ғата иккен сүйгер болдықтыр әді, тәңі. Ол үйін үксіті решение, адна, вторая, минимальный размер заработной платы, минимальный размер зарплаты ден болар. Оны қолы бұр, ол бүгінгі тұрғынан бір оғыға сүйбе үстігінші үсмәк үрбе бестік сектіғ. Оны қолы бұр, адна, вторая ден тұрыр болағаны, ол хуманан арды бұт, оны иета ғата иккен сүйгерлер. Оча бұ қамнаға қолы бұры? Онтан қолы бұр арас білімандық. Арас қамнастақ жон бар? Арас қамнастақ жонлар балылар, қолы бұр күп көрі қамнастақ жонлар балылар. Бұр отыры қолы бұр алар болды? Отыры түйіншіні егінде қолы бұр. Оны қолы бұр үрішене тегер адна тіречі жаст икке қоғы. Оча оны қамнаған үс көміт бейрін ұжы берір. Оча оны қыз оғылға құтағаны, оча ғуматыр әлбәйін әр болады. Онтан қолы бұр, еннеке тақсыбыт решениялары білі ирдіғәтші, взыскател, ұжы хөбіләспәт, оны ол білі туғын кестер, доходын кестер, кеге алименші кестер болағаны. Кенілер суыққа қаттан абрашайсы каналылар, бұ туғын олары табыт дейін. Қолы бұр адна тіретші жәсденін кені көп қарғамнастақ кесте едер болды әді қолы бұр. Олығын ол 30 тіғеншеттен адна тіретті 2-го 10 тіғеншеттік седі. Олығын олар ұттарыр, оны минимальный размер заработной платы әбетер, ой, прожиточный минимум. Прожиточный минимум ол фибеус тіғенші атыңдығыр. Ол прожиточный минимумға тәңнен кені қаттан бүлі суыққа берін, олар ұттарын әп, ол исполнительнелейін. Отчығына жа бұғыға ол сүрбөйіз тенші үсмәк үрбөйіздің аңары тексер. Бір оғыға 11 тенші, 6-12 болар. Ел жүй 2 оғы болағаны,
иккендерер хүрбүүс тейінче үсмәй хүрбүвес болыр. Чығына оғытты, қолыбыр әлбәқ оғылақ болан әбілден ер болады, ғымбаты болады, ондық болады. Әбілден, аға. Қас бейде оғы тек сеқтәк бұл. Ол ең сұт решенде арас болар. Мұротта дектерін өп, адна, вторая, әбітер, бүлі, социалемешіне заработный платы дектерін өп, әбітер, ол минимальный размер дектерін өп, прожиточного минимума. Оны қанынықа тәңі әбіттерінден бігі көрімет қолыбыр ес ағы бұд. Үлілі әбет, официальны күйен білі үліға кейтбөт жұмдарға сосереймешіне, номинальны, начисленны, заработны палаты дентін естерін ағабыт ұйынықсын. Қолу бір кені үлілі әбетпен ден білі уважительный біричіне ол батақ болады, білі үлджі ғытар, ең батақ болады. Ол ең болағына бігі ол суыт анағыт күніттен оғы білі совершеналетті ол ес ағылықтақ. Аны тек қолы бұра ағылыр естерге не төлемеп болғаны, кене қане бірғаны, неке қайдақ ағылыр? Ол бірғаны, ол не ұстойқаны, ұжы үрді әтші, кәнеке бәді ол постановленені приставтан ұлан. Батчы ес мүнілінні, бүтігік үсілгі қолы бұрды. Оны ол постановленені ұлан сұтқа баран, кене не ұстойқаға берен өп. Ол атын решение болыр ұжы. Сөп. Анатын өте элементтен төлігір ақасынар түріп бүттер балыр дейді. Аға, әтінне онатын элемент төлімекке тұрдайды бірген әтті біт. Онатын бұ қолыбыр туқ мерелер балыр үйсі. Қолыбыр тас дойдуға тақсы баттар, көйін түлесі туқ бар әтінне қолыбыр. Саңға олар ейлі, саңға керейлер. Та, қатшақтыр мерелер біт балыр. Ол қатшақтыр мерелер біт. Қолыбыр 10-тіншіттен үйе естәқ кейіға омы керегер тақсы бат, Российская Федерация тағығар тақсы бат. Оныктар еме балылар қолыбыр, хұбу аңғыскен елі көтөбіт оны қандаққына бұты еді. Оны кәлендер шөбәті естерін төлілілер. Төлөйтіктіріне, жоңына оны көлөйтіктіріне ұжы баран кәлер болықтар еді. Оны бенемеген ағылы батты күнеген, қолыбыра неделі еңдені бір төлейті, жоғыра за қолыбырасында көтеуін сөптеуі көрдік. Атақ болына, олық бұғасын көтері тұрабын дейді кекені, сразы ұғылы бап болады. Әрдеттен қолыбыр білі бұланлықтақ кеге. Қандары сынына дұғдайды тұрды барар болағына, әрдеттен қатшынан білсектақ түгі ес бары оғой. Оны өсе бейт тұспа мере болар, байы дуылы малы салы арестер. Қамсабат байын дуылын білі Рус реестерінің өкөрек бүтін өп. Гебудедің өңі мысыналарын көрек бүтін өп. Байы дуылы көрер самай табығастақ мерелер болалар. Ол күрдік бұл бейен алты должник білі маллары жо тұтылды бұттара. Анто тұтылды бұт арестан бұт маллар ұжы білі через тәрге атыға баралар. Онтан етем рейдінің жағы Әтінде көрер болаққа жәзе байды ол дейін кетті? Атарас болаған елақ жонлар балдар бөлде. Пристав білі хотыру-хотыру бұл жонларын бері беркелен адырыстары керейер. Қанда болаған елақ олырын көрер. Олақ ұдырчай іші печәнеді бұл өнеп, әлебетер олақ көйен ол бұры дойын кейтбәтті болаған елақ бұл өнсеп. Онтан бұл тұтылы бұд кейіне қолы бұр үс үйттен әлбәқ төлі әбәтақ кейіға административный кодекс қолы құрын 535-ден статия бар. Ол статияннан қолы бұр судебный пристав протоколың ұрыр, административный. Ол протоколың ұғылын ұжы білі сұққа көрілдер. Сұт ұрақтыр, әбетер білі сүрбәчас, әбәт үлеліқтәқ, жүрдіншасы бәхәтілуліқтәң әбетір ұлықын штрафтыран әнтсіп. Бұ 535-кен протоколын етуі жүннұры хеттіген қамсатыр. Онтынжы бұ оғы бұрауын көміс көргесе қанлық қайысқыларға бұ сөт пірістеп жағаларылары. Ота оны самый ұлықын бұ мері судебіне пірістеп кені үлеті суық дұқудың кестегі жер сұруен төлі тардылылар. Бұ ұғылымны жылатерілен әп. Сүз бейін әтті статия бар ұғылымны кодексқа. Олынлық жылалар терілденілер. Түріп біттер ұжы білі
төлүргө көйөйлөрлөр булады. Бу аңардас бүгүн бүгүнгү тургунан бу быйылгы бөтөтсүлгө бехен алты голумна жылы терилди бите. Аны колбурату голумна жылыга барган энине кас колбура сыл төлөмөн септу бетерине биремеле акты колбура. Ото бу голумна жылы терилден энине бу 535 оңголдон уже биле. Кине даже улата административный мерага тардылган баран төлөбө токтен көстөрбөди. Олин онтон уже дальше бир уголовный дело терилдер. Сөп. Аны бу де элемени дехечи, колбура бөтөрүп бүттөр жараксалар, огону кыттаны же сибес, кайдык бу сибес же олоктогонга тинне кайдык. Ото тинне решениялар эме баалар. Элбек ботак, но агыя карары наха биле психологически, морально биле толурга ярахан. Потому что биле араксы бүтчөндөр, бәлерін тұқтек қағы. Атанғылы тәқа білі, арықсан барын жұндар сивилизованы сұйғандарын ұлық тұқтақтар бөді. Дашы қайдақ төлін үйқтақ. Әлі әқтік. Әлі әқтік. Төлін үйқтақ, оғыны поддерживайдықтақ. Оғы хем бір икен әрігер нады ер. Иыға, ағаға. Ол оны қолы бір салаян бір решение болар. Только білі ағаяқ. Оғын күтті бұл субботаға ду, середаға ду, өребіл күндерге ұламын, батчаттан батчағадылы оғын күттіп шайсы күніқтақ бінде. Отоны мен хатан бағарсы батақ жүндір, бұл оғы қомайырын күрдік, бұл арағын әйдан бұл қайылдыр. Оның жы бұл бағарсы батақ тұқтырын қайықтырын өп. Оны оғы қомайыр, оны ұжы ұлқан ұқсуын олар. Жоннор цивилизованны. Бұл арақсы бұттарын дөне, білкенлер бәлір арағыстық тәреде. Оғыны күтті арасы батақ болық тәреде. Олген білі, оғыны күтті арақсы кәнеттен дайшы қайдақ боларын, бәлір бағарсық тақтыр. Күнді көрәтшілер бет, бігі бұға фиірге, бүгін түріп бүт элемент өлігінің күтті кәпсеттілдір обуд, бұ теманы кәпсеттілдір обуд, суд бір істептерін федеральны сұлыспытын сақысырына управлениетін, жүкөзгі құраттағы салатын суд бір істебе, жылы сұлыспытын старшы лейтенант Туяр Николаевна Дмитриева бүгін бігі қыл жүттір, оның бігі бұ экранға тақсар нөмір бітігер, итылар дәден әп, оғы 14 сағын толлағына дебіттір. Ауты еті тоғы еттес бәді. Бетіне бартын бұлі суд бағарар. Бігеға бұлі ұжы хоконға кейірбіт, бұлі ступила в законную силу ден олады. Хоконға күйігер кейірбіт жылалар керелдір. Онтан етеннек тоқтыры өте әбе сұққа баран бағарсар бәді. Здравствуйте, элеменшік жылаттын бүліттен маңына жақызғаға қайдақ көрі қасы бүйденедір, көрәтші бүді. Естәк кейі жақызғаға олырар болы ады олады, да? Оның күрді. Ен ұйпы-пы. Бүліттен, аға, жақызғаға қайдақ көрі, оның күрді. Дене қайдақ болары? Оттын аддел-аддел күтті білі, внутренне білі тоқтақ Ол кейім анна жақшыл ұрар да олар батту, үлілер дүлілі әбәтту. Ол паручене төмегінен бейді. Көгін бар бұд естіяқ кейіне қайдақ бола бұды. Бұлырын суыт бол бұды, пристав білер да үлі бар батқантын ирдей біттенір, епіттір. Ату көгін бар бұдтарын деген сен бір ұйын ақсын еғе ағылы тұрыр ол кейкені. Қағандағаны көппет, қанықты период көтен қалбат. Онтан ол көгін бар бұдын ол розыскі берілдір. Элемент өлінер болдағына оғылар пособияларын бұғықтарын сөптуден, үрбет үйінші пособияны ола бұра. Аны ұжы ол оғы пособиятын пенсионныңға білселдер бұ, бияғы бол батақ. Сөп. Мандачинетелі приставтар заявлене елін баран элемент естіяқ кейіні күтті тұғы үләспеттері сылаңара болды элементің төлі өбәтіғы түхі қанына олырыр адырын бейір бетім, оны ұлсан болан кейіні күтті үлірәлілер дөден. Манна қанына бұғаттар әқпін сөбейден. Ататив зыскател құры бұд, біл ірдәәтші. Кені личнай приемға құрыттарын әп, через госуслуги. Госуслугаға приемға құрыттарар, оны бәдін білі участығар, приставығар кәлін білі приемға кәлін білсен әп. Тоғы қанның бір ішінінен. Онытын қанның оның сөп профилактическі өлелері ұйтағады.
профилактической да. Профилактической да, но то будет норкамно людей, билих быть надо. Людерин билибитана тут это на постановление уголан бухгалтерия лытыллар. Она бухгалтерия уже были ого были соконные саган стердылы тутар, она были ытылланер. Она то кондекорачилер битигер, эгетос бегат, сюбегат, амагат. Никитин элементарин тюрюлдерин. Да, Никитин, хем бир каспидики хи эбэхнэн тол рухтах. Алимент тол нюртах. Ого, бир төрөпүккө биле халан калбапылади. Иккис төрөпү теме хем бир төхөдө рахсан бар бутын хин тем бир тугун эбэхнэн тол рухтах. Сеп, дем бүгүн бийека Туяра Николаевна кылжытты келбикер мактанабыт, жомотор сергебитигер бу ихетиндеригитини хин ондотон үлөгө дегер ситихилери багарабыт. Күндү көрөтчүлөр бит, бүгүн бийиги бу төрөпүттөр элементтери төлөөнүн тухунан кепсетти бит. Бири бит иккис аңарыгар бийиги де бири бит аңарыгар же тух тухунан кепсетиак бит. Үс түхүмө кастыр ховко тухунан ондотон бу түкүттөрттен де кайда карыстанабыт бу тухунан эмес сүбөмө бийриктери анын бийигине кытта бийлиги болун төлөпөбүт номери алар ибба 9-9-2-279 сүрбекки 6-2 номерге туз ыйтылар кытын ыйтын студия бутылжыттара эпитектере бийигине кытта бийлиги болун. Магазину женской одежды «Элис» исполняется 10 лет. И в честь этого вас ждет большой розыгрыш призов с общим призовым фондом в 500 000 рублей. Приходите в новый «Элис» и выиграйте главный приз – шопинг на 100 тысяч рублей. «Элис» – торговый центр «Оптимист». Күндүкөрөтчүлөр бит эги эги бирини көрөгөт. Билигин биги же страховка тоскоолорун тугунан кепсетиак бит. Ол курдук бүгүн бири битигер онтан такса сыл опуттаг юрист гражданская жыла адвокаты Наталья Климентьевна Барбахтырова бүгүн бихе кылжыттыр. Өтүү күндө Наталья. Жомотор эрге битигер де бул страховка тугунан бастан туран билигиндер якка страховка деген тугуй. Страховка денеттен бастан хоконларын, қаннық қоңғырларын туғынан кепсе, бұл аллағана бастадан тұрын гражданский кодекс қоғырлығы жер, бұл страховка туғынан, бұл манна, сүрін, қайдақ страховкалар балларын, жон қайдақ бараптағын, бұл барда гражданский кодекс қоғырлығы жер, онна, бұл манна анан закон бар об организации страхового дела ден в Российской Федерации, хэп, онна бұл аллағана кек ке бұл страховкаға сығаннақ әлбәқ бұғай соконнар балдар білі автотранспортных средствен бар гражданская ответственности де ага бі о страхование білі пенсия кене бар енік әлбәқ бұғай бұл страховкаға сығаннақ соконнар балдар но хүріне ден әте гражданский кодекске олығырар онын әте об организации страхового дела ден әте сүрін хоконнар хеджалар антон барыстойдык әттек қана страховка ден түгой джон әбеттер тілтілер, бейлерін байдарын долларын, әбеттер бейлерін дробияларын қарыстағын болыр. Бейлерін интерестерін қарыстағын болыр. Тухамет сұлучай болыр түгенегер, бұл страховка әйеқа көме болуқтақ. Көме ден қайды қойдың әбе қатчыннан болыға дей. Ола ата болығана қолыбыра бұл кеге бейтін әрдеттен қарыстанан қатчы төлір. Онна бұл страховой хлучай болар түгенегер, бұл тарелтеттен қатчы ылан бейтігер защитың ұстыр болады. Жете арас көріңдер де. Аны бұл ғана жабы сақабыт сіргер жайл ұқтақтыр страховқаны жеттіғі білелілері оны туханалылары. Оттан юрист бұл ғана. Үксін бұл ғана жаннор әте масыны страховқатын білелілер. Тоға жетік қана әте бұл ғытшылақ страховқа. Бұл ғытшылақ страховка ден бар, онына бәйет албытынан ден. Ола ата болығына добровольная, онына обязательная страхование ден бар. Ити обязательныйға масына страховка да кейрі әджір. Оны әлбәқ кейі білер. Онына болығына ипотекалар жоннар бары білерлер, сылын айт өрілілер ол страховканы. Ол страховканы мен әлбәқ кейі ұйталаға әджі. Оны білерлер, онынаттан хорық жон
билбет жаннар баллар, били кредит лаллыргар, эбетерет ипотека лаллыргар, банк күйінен баттатан, күйінен болуды. Билбет кейхе қолабара баттан кебер. Бұл мұны әбе хәйтен нәйді ғандыр, онына баттан кебер. Оларын хоконунан қолабара бұ дарубе, ити ипотекаға керек қайын. Тойықына бұ ипотека самай тарғатылы бұд тұқтық қайбей. Немада страховка кейінгер. Бастатан тұрам болағына, залоговы имущество олады болағына, бұ әйквартиры ұлбыққытын қаянта страховкалық тақыт. Ол обязательны. Ити сақуынға құрылыға жар об ипотеке денесі. Онтон болағына, ити жизни и здоровье ден, ити әбі страховка. Ол әбі страховкаттан әйге аккастанар бір аптақыт. Аны тұрам болағына, қолыбыра де, ипотекара болбатын көннері потребительскай кредитті. Ола ата атын надаларға ұлар кредит кетігар болағына, әме әте страховканы баннар предлагайдылар. Әме жизни и здоровье ден. Ол онтон әге аккастаны қытын сөп болам баран. Федеральный закон бар о потребительском кредите ден. Ол онно тұқтын сұрылығы дірі. Ол онно ол ән аккастанар түгенгер. Бұ банк біргінің ұлатынарар бір аптақ. Аны туран болғана әйеге страховка ғытын түңіннерек қытын сөп. Страховканы? Түңіннерек қысып. Ол оны түңіннерергет надатығар заявление тиен сұр яқыт баңға. Оны баң көрін әйеге түңіннерек тәғы. Оны қолыбыра сыл айы болады, ол түңіннерер бет? Хуақ оны ұттын қолыбыра жанлар ұлалылар, хуақ түләмі пет аққатын. 14 күн егер болғана заявление барын сұр яқыттағы. Онтан әте қолы бұра ипотекаға керек қади. Әте ғылайын ипотека қаянды страховкаланық таққым болам баран. Ән бір сылы егер договор түйірсен баранған ол страховщик күн ұлар тұққын сәпі. Қолы бұра ұрық жыннар тұқ тиянығылар. Бұ бір страховщик күтті түйірістім ғылай кене құтылық таққын ден. Оны ән бәйін талыққын сөп, оны әйі бір апқытын білек тәққыт. Мен бәйім талыққын сөп, бұл сұрогым, договорым сұрога бүтті. Арай күрі сұлмалаққа мен ұстырқовқалықпын сөп болыға де таламын. Оны қолабыра жа бейі сылғы түйірсен кебе бітті. Ол сылғы бітті. Келер бітін атын ұлыққа сөп. Атыны, оны өхе бәғіт талан алағады, оны баңыды кәретер болық қытым, мен бұл ұларытар болдым ден. Аны баңы тұқты страховкалыр компания аккредитацияларда қара. Оның ұтты бәйлері тұқтыр дақтыр, оларын болығына ұсловиялар дақтыр, оларын кені баң болыға дей. Бәйті күйінен маны бұры баңы кітары, тәрілттені кітары ұстарховқа түйірсіған ден, әйегін күй жер бұра бақ. Оның күнар болығын әйесі қонғытын көрден білек тәққіт, әйе бұра бұқытын көрден білек тәққіт. Сөп. Онтан жәм, білген, жи ода бұ бал байдол. Аны болылағаны ти байдол жи ипотека бұп болла. Сөттін атын ипотека ти атын страховка қолабыра жи гараж. Сөп. Сир. Итінне. Инне болылағаны. Арас тұтулар. Инне болылағаны страховка ұлыққытын сөп. Онына болылағаны ити әппіт... Де, о, цир, да. Инне бардығар қолыбыра страховка ұлар түген етігер әйге сүрінден ден договор түйірсек тәқыт. Соконға тұқтен ұрылыға дері. Соконға қаяндағыны сұрғынан болуқ тәқтен. Олата договор должен бұд кроме, олата бұл государственной страхование ден балар. Деті медицинской бұд болуын, ОМС бұдты. Әте пенсионной болуын. Итлерге әрі біле тұқ Бұл бәйін бағағынан түйірсер страховкар қаяндағаны сұрғынан договор бар болуқтақ. Ол әбетер страховой полис бар болуқтақ. Бұл маны отой сүрағай дәбекке ұлан ағырғытығыр ағырғытнады. Тоғы дейді қына бұл манына аны тұғы көрек құтыннады. Қолы бұра юрис кейі білбәтті. Ұлы бұл дүкімен бердер. Әлбақ бай сұрылы бұд. Мен білген әйеқа сағамай сүрінлерін әтемсіп. Бастатан тұран объект. Оттой маннық конкретно ғырылы бұл болуқ тақыт. Объекті тоқ, қолабыра жа бұл гараж болында. Қолабыра бұл гараж адырыға, кадастырвай нөмірі, қаннан тұрара барда маннық чөп-чү сұрылы бұл болуқ тақы. Аны тұран сұрога, қас сұрокқа бұл әйге страховкағыт үләлері еденді, договор ғыт үләлері. Олан тұқағыт нәме қаянды көрі ғыт. Аны тұран болығына қанны
Буманно олох болгом тоготын урокот надо. Канык түгенге төлөнөрүй. Колобра страхование жизни ден барди. Онна боллагана биле өлбүт түгенигер, гаджибут түгенигер, ол өлбүт түгенигер денди. Ол онна туох барын маннык сириен көрөкөтүн надо. Аны туран болла сурогор маннык кыналар жер страховой компаниялар. Договорга суруйбакка правилалар баалар дейлер. Ол правиларга договорга каянда маннык правилага олугуран дебип боллактарына ол правилатын мен көрөкпүн бакарабын. Агалың ден. Киндер каяндан ол правиланы эйека берек тактыр. Ону бербиттерин кеннеттен же көрөгөт. Кандык түгенге эйека катчы төлөнөр эбит. Били эттек маннык ден эттекка Әлбәк бұ адвокат боларын бұғытынан меға әлбәк кейте страқы ойынан келен көмек өрдүйлер тойыққаны ақ баттыр. Бұ кейі өлән қалбытсып, аны тұран болығана тұғар договорығар болығана маңықтен условиялы ақылы бұра. Үлджа жүбіт болығана бұ кейі страқов көті төлімметтен. Оны кені өйден көрбәкке қалбыт қолы бұрады. Ол оны өлігін қаз бір дейп оның маңық ағық тақыт. Аны тұран болығана білген түхі дағыны Страховкага сурулу бутын үрдүнен аккастылар сурор хем бир. Хеп, оны эхеги куттанмакка ден бу письменный отказ сургунан отказ ылан барангыт суд нөңө буманы көтүрүк касеп, онна төлөттүрүк касеп. Ол надатыгар бастатан туран отой договоргутун үшөйдүк сирен үрөтүккөтүн нада, онна ти эттимди правилалар бар болалар. Ол правиладан ылангыт эхеги случай гытсеп түбэхер до, бу кини төлөк тага бит ден санатыккытына итини кирсе канада. Эп, онтанча билеген опускалар жасагаландылар, кели бары, атын дойдулар көкөтү, жамат сергебесин жана бар яктары дей. Бу маннытын дорубия бытын. Ати пассажирдар денер. Аяныр жон. Аяныр жон. Ага, бу манна страховка, то хуратылагы, олох страховкалан ықтак. Бұтты бетер, жон біле хайыр дем. Чылайта хадикарем ден колабырады. Турпетев калбат бәті. Доқты страховка тағығын ең аянныр, итін ең түгенге. Аға, турпутев бастан де турпутевка тағылыққа. Не болығына добровольны страхованияға біле туроператор еқі бұғарын беректі әғші бәдік. Маннық договордар балылар ден, ите добровольны страхования, гражданский ответственность десе, ол онына болығына бұғарықта. Құлы бұра ғылжан қалар түгенгер, ән еқі онына бұ страховкан көмілі хөйден. Ага, олгин боллагана маннык условиялах тухтар баллар, страховкалар баллар, ону эн билсеңин. Оттан ылар ордук тиханыбын тойыккана тастыргер бардаккана страховкада ухырттаккана киннер өңөлөрү брастырын өңөлөрү наа үрдүк болан калар. Олгин оттан элбек срокка, элбек күнгө күлөйди барар боллаккатына страховканар гыт ордук тиханыбын. Аны боллагана пассажирская ден. Эти не имеют закон бар, ол законы тохтери, эти имеют гражданской ответственности пассажиров ден. При причинении олата эхия катуғымит ол колобрабу автобусынан ду, самолетынан ду, поигынан ду, айнан еңе туғыр ол бу полақытна. Эхи дегене билек кетегер, ну, әлбәқ жан білбет, билек кетегер страховкағы сумата кері әджірі. Эхиге әбей ылыққытын сеп. Оны тағанан ылыққытын сеп, оларын өйдеқытын нады, қолыбыра бұ самолетқа ду, поиска ду, қолыбыра ұғыл автобусқа ду, ұғыл ұлбып ылыққытына бұ әхі білек кетін ұжы төләбіп күт, төләбіп суммағытығар страховкағыт кері әджер, бұ алам баран суммата кыра болыр. Сеп, олығын болығына әбей қолыбыра тоқтан қаятшылар. Бұ самолет біле, наға өр задешкалыр самолеттар балылар. Де ол оны ат задеш керейсе біле, өр бағайы кәтеген олар бұтығар қасыра частын әлбәғі кәтестіғына бұстырқовқа вазмешай дүрде. Олады әбей қатшы төлінен берер ол. Хеп, әбетер қолыбыра бағағым сөтен қалар түгенігер ден. Ол күнан барын, ити мен әппет түгеннер бір ән білеккеріме кейре әджір страховка бар болан баран кетчіге кыра. Оны тағананы қолыбыра әбей страховка түйерсе қайып. Қарачылар біт итіларгар құрыйды оққа де. Ипотека страховка та ипотека төлі бүрі бүттіғаны төннер до бәберден. Оттан, инне әрді төлі бүтір біт болыққына. Құлабыра сұру оғыттан әрді төлі бүтір біт болыққына. Толыр төлі бүт болыққына ұжы түңнібет болыр. Оттан болған әрді төлі бүт болыққына баран хайвілені құры оқтаққын, оны баан көрім баран Масына бұл қазда страховщикқа страховкалық бұн сөп дөденді алыр? Хөп. Онына қатшыға соқ соқ оныннан.
каста оларен боллагана бу обязательный ден асага денди обязательная страховка на каяндаган илыхтакат. Ону таганан эбити каскалар атын страховкалар бардакирихтаринсе. Ону лыхкасеп. Баннар ипотека төлөн бүтөн баран страхование төгүннөрөр гитин диабеттер ол кайдагы диабет холобурат. Оттон ону ол бан эбехин хэ болбатах. Эги казбидди гражданин хокону билихтер. Хокону билбеккит эни эппетнестен басқалаба тилдерди. Ол эните қолвара бан мехону бахар батақтара мен ону билбеппи недир кина элбек. Ону эги билер эбехнескит. Ону каяндаган эги каманны кокон бар, маманны сурковка бар или маманны кыныктакын ден бахары бахары кинер эхнестер бол батақ. Бегит үйрөтөнгит кирен көрөктөккит. Онда бу маманны төңүнүрөккө себептеп тақатына баран заявление көрөктөккит. Мен дойду бар тайым ухайбала, же страховкалан. Мен ол бу араз боллақпыны ухайбала, же меха, онна балтывар қалыр ден сурыян қалыр бітеді. Оны бейгеттен етуті соқ, жетін көтерен кәсіп бітетілер. Оны қайда бағар сұйық бұтын сөбейдер. Суыт нөңі бастатан туран боллағына сұрық-сұры еққанады. Аха, ол сұрыққа туықтен әппеттілерін көрігіт. Онтын оны бұ әхі бәғіт ердебілгетін ол претензионный письмо денер. Ол бәғіт ердебілгетін ол сұрыққа сұрыян барыңыт. Қолабыра сөп-сөспет болықтына суыт нөңірі бұғар сағыт. Күнді көрәтшілер бейт, бейгі бүгін де страховка тосқолларын туғынан кепсеті алыра бұд, онын туыс етілар күтін, бұй экранға тақсар нөмерге үйтін, студия бұтыл жытта, онтан тақсыл сасыл опытта юрист, гражданская дел адвоката Наталья Клементьевна Барбақтырова бүгін де бейгі қығыл жыттыр. Онтан жа, бұл қолыбыра туық ден барде, туық ден бар, қолыбыра оғылыр бұтын же страховкалы бұд. Бұл арас білінде көміттені ме ағаланы, бәтер білігінде бұл ағырдырға барығы страховка дейлер. Аны көміні олар арас секцияларға, құрғықтарға, сылжықтара. Бұл манына бігі страховой компанияны ме бәбітті алабыд. Аны секция бұл әме арақсар. Бұл манына қайдақ бігі қолыбыры бұл гражданин сөпкі қолыбыры таларый. Аны бұл ғаны манық әте әппетімде барын. Договору қаяндағыны үйеретің, бұл самай сүрін дөкіменгіп болар. Бұл договорға қолабыра оғығытты қанлық оғылдару ұлағына қатшы төлінер үйді. Ол онына маңдық спейхек бар болар. Ол спейхек есірен үйереті қытыннады. Түгінірі өлір бүттігенігер, әбетер қолабыра қанлық әрәбілі диагноз тұрор дақтарына дұ, әлбәқ бағай маңдық. Тоқ перечінде, ол оны маңық сириенгіт өретті қытыны өйді өкіт. Ол ем боллағына, оны өретерін адатығар әтебінде ол правилаларын ұлан тойыққына, әлбәқ страховой компания білген әте, көндірі маңық полисар берен кәлдер, ол оны тоқ тұғырлы бат. Ағаяқ маңық перечін бар болар, онтан сүріне ол правилаларға ғыталылар. Онтан оны қолыбыра бұл оғобутын страховкалырға әтебілеген тоққа медділлерді, қолыбыра сетті марафонға күттір болуын. Онна меманық ұйын қолыбырача бұл бәсе егар. Ате сұруғын кепсет ек. Аха, кәмейін тұхына қолыбыра. Сұруғын кепсет екқа. Аңардыз бір күрек қақыттар боллаған, онны мен страховка қолыбыра дейлер, үйденіне. Соқуынан боллағына договор страхование қаған күйігер кейрен үлілен барыр еден. Ән бұл страховкаған ол договор түйірсен ба төлі өтіққына харазы күйігер кейрехтәқ. Оларен боллағына хорық договордарға туықтен хорияллар. Қолыбыра маңнық береметтен ден. Олағата маңнық, оны хек өрігіт қолыбыра. Оғығыт барар, қалыбыр қаннара бар ұқтақты. Оны ол сұруаға ромны әпті бе ұқтақ. Бұл чығылатын көрі ұқтақыт. Оны боллағына ол сағаланар чығылаты қолыбыра маңнық болан қалар. Маңнық болан қалынсы. Бүгін түйер саған, онтын договорың боллағына үз күнінен бірді күйігер кейірсіп. Ол үз күні егер әнчәйінді болмас сынағын тұққары сайлы бұл, қая бұл. Оны боллағына отчығына ол страховқан қатан үлілі әбет түйе дағынен түлі өбітін ең, ол договорға құрылыға жыр болады үз күн егер күйігер кейірден. Сәп, Наталия Клементьевна білген кілгі ұстықты болға бар еқпіт, ол кәндеттен салғы кепсеті еқпіт. Беге де бүгін страховка тосқолларын тұғынан кепсеті алыра бұд. Ағыз 9-14-279, сүрбе 2-6-12 нөмер бітігер сұруын тұс итылар күтін студия бұтыл жыта құрайдуға.
Магазину женской одежды «Элис» исполняется 10 лет. И в честь этого вас ждет большой розыгрыш призов с общим призовым фондом в 500 000 рублей. Приходите в новый «Элис» и выиграйте главный приз – шопинг на 100 тысяч рублей. «Элис» – торговый центр «Оптимист». Бенедиктяга эйге бирини көрөлөрүгүт бүгүн бийе кастуу жебитигер юрист гражданская жел адвоката Наталья Климентьевна Барбахтырова бүгүн бийе кылжыттыр бүгүн бийеги де страховка тоскоолорун тугунан кепсетепсетелер робот онто текилгастык реклама барыптынде деп оголор страховкаларын тугунан кепсетелер бутти бу спор көрүмдөргө колоп страховка тугунан срогун кепсепиппит ага срогун каянды көрүк канада ити эйге оголот колобарларга барар кемегер ити страховкага Роб на срога септи бехтех. Олантон коллаборатор битан эрде битан калбу полак на то страховка төлөмө кахалам боп калар буллади. Уанна буллана каннык оголлары илар коллаборатор түгенигер бу страховка төлөнөрүн эми үйрөтөк Канада. Уаннатон олата уанна бу оттон уанна бир били страхов договору түгөр сергетигер туогун эми өйдөн көрөк Канадатон били төгө сумманы төлөктөрү төлүлөрү иди. Ага, страховая сумма, ага. Выплата ты тоже была. Ну, холобрати, ахам хастах, кихи холобрати, балтун, тон таксы, кихи страховка, та улахан болардо. Холобрати, ник сахаттан, эмету тулуктах тус. Сахаттан, эмету тулуктах болон, сэ, эрэри, холобра, сокон качахтават, холобра страховой компания бейте, сөбілен ылар боллағына, ага, кене страховканы, страховканы ылар браптанар. Ага. Короче, дейтилергер эпитека. Бүтүү күндөн биһиги ипотекадан квартира албыппыт. Ол квартира бытын канализацияда ал жанын үйөңө сосиеттер кайда хурялардын хеп. Ага, затап ийгиммыттар, ону страховка төлөйрдү дейбиттер. Страховкагатын заявление хурга кутунада. Туох аны буллагында бу манна элбах багы нюанстарда, той кына бу квартираны колобра ипотекалактар бит страховкалар булактар ди ипотекадан албыттар онда де квартиралар ал канализациялар жанын ыалдарын ой төлөнү болгон деп той кана бу манда буллагына буруйдах ки хеп бетне сүгер колобра буллагына эхи атын квартира ага атын ки буруйдах буллагына колобра кинеме ол төлөбөркин иттен көрдөк күн деп управляющая компанияга эме зона ответственности деген бар иде многоквартирный жерлерге олгин буллагына бу манна документтерин көрөк канада маннык ден этер сыга колобра Дара боларун дебиттер страховка жизни, страховка имущества, мантан бирин төлөөт акпына бырыгына үрдебет дуди. Ипыт. О, эти сыга вопросы. Багар бу мантан кититтен улаты багар биле имуществатын, онно биле страховка жизни төлөөт түгенне ак буллагана. Төлөөт түгенне ак буллагана? Ага. Бу мантан бырыгына дүрд дуди ипыт. Ала бара бир страховкатын төлөөт буллагана, онно тен ипыт. Бірігінің қолыбыра ол іте добровольный бейін білеталарғынан бейін қолыбыра те жизниттен аккастаннаққына страховканың аккастаннаққына бірігіні үрдің сөптен барын әптімді. Бұ инвалид пүндевет страховка қолыбыра келін төлінер до страховка жизни қолыбыра өлін қалық бүтігі әмірді. Вот, итіне отой үші өдік кеп сеқпін бағарын. Тоғы дейтаққаны боллағына, бұғы Эми өдір кейі, инвалидностях кейі страховкаға тұрбуд, оны бұллағына өлін қалбуд хеп. Оны бұллағына бұл маннық түгенге қолыбыра наследниктара, бұл страховой компанияттан баран қатшы бұл страховкалағы әте, қолыбыра бұл сүстен тақатығыншын ұяйы төлі олар бұд болла. Деті ұяйы болуды, ол договорығар сұрылы бұд кемейгер керчігер. Оны боллағына қолыбыра бұл страховой компания аккастанар, де оны бұл суыт тағыпты. Олынны боллағына қолыбыра бұл кейеқа бұхаран әтеқті әқтіреді. Қолыбыра ән бұл маннық ұрыннан өлік күні әйеқа страховойын төлімметтен. Антуран боллағына бұл біле барын әппетім күрдік правилалар балылар. Ол правилалары бұл тұх білсектәқ, Недобросовестные компаниялар. Мен бар болуқтарын сәп, барытын еқа
кепсен бирбеттер. Оча бы ки бу договорун били сүрүн тухтарын якаби, сүрүн условияларын чөйдик сирибекке хаджаран. Колобра бу качтын төлөнгө бир сирен үрепекке хаджаран. Олин онну кымат надо тагар били эптимди агыккана да онна ону подпис турор бут болоккатна бу барытын мен ахтым өрөттүм деп болоккатна итинне сокоңга сутка кирстерге мегарахаттарда согус тоякканы бу эн бен подпистанын бу барытын мен өрөттүм ден колобра бигерге таган боллагач олин боллагана подписке турор оккутун иннине каян таган өчөдүк сирген өрөттүн. Короче, бетитер, минда ты пугать весь питин бруйдах, пон, он уки не страховка, то полностью толебе, пинди битин, кинеха, так он мигитен через суд толете рыганар, он все пдусы гадуди. Страховой сумма гад полностью сапат полана, да? Ага, бухором не болбутан, да? Эхи суд не лыхтарин, все, он был на оценка от троллер. Оценка не была на билингек эмген ха элбэхтерилтелер баллар, олар эрен была на суд, били лицензиялах, били атындагы таканы көңүллях лицензия, сертификат, буманнык оценканы оңырор терилтелер бар болалар, олонна тиенге колобра оңыттырогот, буманнык коромню тағыста дейін, сумма түтігі болар дейін, онны колобра страховката хуох болағына суд нөңе буманы ылыққа сөп. Ипотека, страхование жизни, то любим, скотюн, ипотека, бен, досрочно, то любим, да, купина страховка, тоннер, доди. Барне, питим, тоннер, заявление, горьев, Канада. Сберга, уруну, харчим, страховка, тасох. Легко, джаммор, тик седу, страховка, надо, ду, нотариус, не имею, уларордук, туди. Только щетка, харчим, ага. Сберга, уруну, харчим, лагабит. Ага. Страховка, тасох. Холобра бужану гартик сиенсепто холобра. Ага. Ага. Буман на наследник торга, бу щеку тваркал бут катче наследник торга тегар барыхтах. Олон нол страховка бара сога оролон нябат. Сеп. Нинтон Натали, бу эн онтон тахса сыл юристан, адвокаттан, дебу гаржанска джелага улели хамсы сыл джаган бен бу практикаган көрдерүйтүнен жонуксе бумандык страховка мекүрде түгеннере жакайдак баарыны ылангын кыйлар баалар эте дуу же бумандык түгеннер аха кыйбатат кыйбатак түгеннер антын буманна боллагана биле каз бидди жылага биле кейиман каянда кыйыбын ден эппеттир сыйга дияныбын тоо дете кана бастатан туран бу эн баарыныны бээн кылмаккын суутылынар мен клиенттер бар этебин кыйы бехон бехонга дейін. Ага. Мен боллағына бәм білейбінен әйеқа тоқ барбынын көмілігім дейбін. Олар ән боллағына әлбәқ оролы тоқын үрі. Әйеге документу баттабы күт, баттабы таққыт, қандық әнраңы страховой компанияға әйе ұтары қандық документар балларын бейі қолбара білбет болуқ бұтын сәп. Оны кәлін сұтқа білек бітін сәп. Олхин эти документы на эльбак оролу оньюллар, и кинен боллага на тон манна человеческий фактор судья тенеме тутулуктах, бу судья бейтин из внутренних убеждений денер, олата бейта кайтах сөп дисанаватнан урах тахарар, олхин бу кихеме кайтах бахарны илар тенеме тутулуктах, бу антон кайи эми хорогор кайи да бар, коттору да бар, онун манна каяндаган оттон кыйылдар ден эппети мен берер сыйга дияныбын. Каз бидди жыйылла тун атынатын болор. Атынатын болор. Бээбедигер майгыннаабат. Аны туран телефоннан ыйттактарына бу мандык страховка болла, мандык боллону консультациялыккыттоо дийлерсе. Ону мен этебин. Эхи документиңдин көрбөккө үрөппекке олоромун, мен консультациялырым сыйга. Уапсайтыларынан бұрдық болар демен әтекпін сәпәрәрі, қаз бірді договорға, дөкіміңе, тоғы өреттен кестіләңнер бар болалар. Көнірі кейі өйді әбет, бейін нағыр бұл үрдік өректәк, онтан тақасылар, сыллақ, сташтақ, адвокаттар, юристтар, оны өреттен мет, қолыбыра, манны кәбетті дейден мет, бұхарам берер бет ұрдық. Тойқыны бігі бәбіт таған мандық, әлбейқ бағай мандық пұнныры келдерелдер. Хориян білі бұтуяры дұу, білі әпікелі юридически грамотная соғы жан оны бұғарсы бат. Олхен өретер нада бұ мандыққа қолабырахи суд тұхықытын бағары болықына бастатан тұран документын қаяндағыны иджаджы қытын нада договор күтін білі хорық жаннар әйтін түлі әтіп
бранки яхтерин себе олох сиха, хаян дан договор гутун и джаджинг, олон на условия табар табар, вона бу колабра претензия хурьергитер, суркурьергитер, колабрча страховой гулучай болла, страховка гади янгит, хургуна нурвёх таккат. Били эрьене питим, индир джаннар баллар, эрьене питим да петте ветилер игиндин. Эти олох сиха, хэп, то яхкане суд, бу спор болар түгенігер тоқтур, документы көрер. Онна сұрғынан сұрылы бұты көрер. Сүрінінен. Олейін қаянда сұрғынан сұрыер болым. Онны көтті қандық бағар түгенге, сайы бұлайнені де қандық бағар түгенге бұлайды. Қағам бағар сұрғынан барта бігергетілілер, күмағыға түхер еқті әқпет. Тұлпытынан ол әриен мандық-мандық болды дейін бол баққа дейін. Онтан де бұл суыт қолы бұры дейін әйе қаридділер, де бұл документтарын ағалылылар, әнвер түхі кем өретіғаны ұнатын, түхі кем бұл суыт жылыты барары, қан түмік тақсырдылы дейін. Аха, түмік тақсыра болғанын әне, үкі үйттен сағаланар сөп, ұнатын сылылан барған сөп. Тоғы дейді аққына әбілі жанұрай дәветтер. Бұл бүгін түкімен ағылым Хасан Суыттас өйін суыт ұраға тақсы дейінілер. Оннық бол батақ. Бастатан тұран болағына бұл заявлене оңырық қанады. Ол заявлене оңырық өттен бастан түкіменнері өреті ек қанады. Аны тұран болағына бұл үсковой заявлене хүрергітігер. Әй бұл түхі сумыны көрдүргітіттен Хэп, аны тұран боллағына ол госпошынағатын төлігіт, бұ заявлениағатын ол страховой компанияғатыр баран ұтықта қыт, ола бетер адвокат әме ұтыған сөп. Онтон жа барытын бұ документнері қомуян госпошынағын төлігін заявлениағын страховой компанияға ұтан барангын бірді ұтқа берағын бұ документ. Аны бұ документнің туңыра тейбе болы қолыбыра суыт төптірі бұраған берен сөп, әбей ұмандық документнері қомуян ағал дейін сөп, берді бет. Онтон күнін аныр. Күнін аныр, батшы күнге бастан білімнен әхінден болар, олады бір күннен қағандағыны суыт ұрақ тағар бұд, олы қырет қондық болуын сөп білі, анырағыңы өттелер өбілі әрген болықтарына әп. Онтан бастан білімнен ей болар, оны суыт дөкімен көрін барынша, анысқы батшы күнге аны бінден, аны экспертиза кен ұңыттырықтарын сөп. Олар экспертиза кен ұңыттырар болықтарына ұхан-ұхан. Күтчабыты үкі үй болар, алты үй болар, сыл болар, үйнік бара тұрыш. Ол хен кейім анық. Мен негіттен айттақтарына түхі өр біремені ұлар үйде тақпыны. Үкі үй дейбін күтчабыты. Тойықын аны суыт ұраға тақсыбытын кәндеттен бір үйгер күйігер керір. Тойыз, вступай юридическую силу дейін. Олады күйігер керен инніне қолыбыра күтірілін қалын сөп. Анар аңы страховой компанияға сөбіліс бәппін дейін. Мен бұл суыт ұраған күтті сөбсөз бәппін. Батша қатшыны мен еғі төлірге сөбіліс бәппін дейін таған апелляция берір. Олады бастықы суыдың көрді үкі ступеніне баран тақсан, маны көтір әрі заявлене берір. Отчоғына жәмеді салғы суыттаған бара дұрауыд. Біреметі кәме білі бәп болағын. Біреметі кәме білі бәді елдік ұхан-ұхан бара тұрған сөп. Күнді көрәтшілер бейді бұл әкранға тақсар нөмерге Наталия Климентевнаға әмет тұз бәғіт бұл гражданскай жиылаға бәғіт әме сөбе ама консультация ұланғыт, кенек үттәрді көрсіген ұтаты әппетін көрдік документы бартын көрін, сирен бартын көрін, білен өйретен бәғітін күттін бүремеғітін қолы бұра болжаған барыңғыт әме бісеққатын сөбетін өмерге, онтан бігеға білігін тұттатын ағыз 9-14, 2-7-10, 9 сүрбекке 6-12 өмерге бұдя страховкаға Тұз етілердің болақытына сұрыйын, тұтатына әппеттеға. Деп, еға үкі еті әбі кетді. Үті өкіннен заим ұлбыт кредитін просрочкаламыд болығаны бәйім студентка бұн постоянны өлем соқ. Страховка көмілігін сөп дөтінік түкенге дейбіт. Отын бұл маны еғе қолабыра әрдіктен ол страховкағыт қолабыра төлемәтіқ түгенегер ұслойбеларын көрек құтынады. Оның көмілігін сөп қолабыра бұл заим ұларғытығыр страховкаламы болық қатына көмілігін сөп. Совкомбандын ипотекал бұл пыт 2-тіңінші үрбекке ғыл, үрбе үз сылға сынамной долг 600-тіңіншін төлі өппіт. Манына бәйтігер дебіт баңға. Бұйыл болығаны онлайн төлі үгіт дейілдер, аны тұран төлі үр сумавыт барын үрдінің дедостатышны сіревс дейір дебіт. Итіне болығына біле
автоматом, олады үргүтчі бұшоттын біле ұсталары болу, білейін оны кыналарды, баныннар үгістері. Оны боллағына баран бұхарсыққан ады, тоға детаққаны сұрық түгенге боллағына, біле әбей туғарқа мұхайлақ боллағына, суммады үрдәбет болуын сәп. Оларан боллаған әхе қолы бұра суммағыт үрдүйірін, бұрғыңғыт олар ер боллағына, оны қаяндағыны банк әхеқа бұғаран білсігіндер еқтәғы. Бәйетті әхеттен ұйыппаққа, әхеттіне сәреппәкке суммадың оларытары бұраба соқ. Ол бұрап күтін кәхей болыр. Онтынша оғыны қассағаттан страховкалықтақ бұдай? Онтын оны ол қазбердей түрәппет бәйті бұғарыр. Онына страховой компаниялар бәйлері метуспа политикалақтар. Онынтын қолабыра бұ тұс бұғарыны болыр. Қазбендеке қасағаттан оғытын маңдық страховкалыра. Онтын сүрінден оғылыр әте барын көпсәпетпек күрдік лағырға баралларға, спорға қыртталларға әтеніне страховкалылыр өксін. Онтын ұны бары маңдық страховкалақ ғыджарбы тұрдық болады де. Олық қарас түген болады. Олық қарас түген болады. Коллаборативтері неген хорог жүндір наға абырналары біле бағар болар түген егер страховкалылар отчауына біле. Үксін өте онына маз жәлерге олыңдық коллаборат страховка төлі әнінер коллаборат бұл хембер өріттелдерігер әбей күмі өп қарчы болан тақсыр болдығы дей. Онына коллаборатте бизнесменнер, предпринимателер әме коллаборат ұбытыққа баран қалыр түгендергер әме страховкалын алылар. Олыңына меттін страховой компания бұл договорының көрін әме төлір. Отчауына біле наға ұлаған құрымны тақсыбат болар болады де, страховка түлінді ғына. Онтың дәтем, ты қайсыбаты қолыбыры керек қа де, бұл айылға бұса дұлыттан, бұл сасқа қалан ұтығар дәлектер бедемсе қалайтылар, әлбәқ сөйіз ұлғы қолыбыры де ұңға қолыбыры де барды де. Етіндік түгенген ұтың бұл сөйіз ұлғыны страховкалан Оттон, қолыбыра ғылына айы болыр болығына страховкалыр күтірдік. Әрдеттен білер болыққытына қолыбыра қалан ділерді де біле ұлар кемегер қолыбыра маңдық. Қалан ұта ұлар береметігер сылына айы болыр түген болығына әрдеттен страховкаға бұ маңдық сұрокқа страховкалана бінден оны келдірі қатынна да. Оттон келдір бәтек түген етігер болығын оттон. Әне әлбәк тұқтар балылар дейқі әбей, ұмпықтар-чымпықтар. Бұл маңы қолыбыра әхе администрацияның өңе қолыбыра сударыстыва әме маңына субсидия көрір. Ол субсидиялары қолыбыра әхеге білсек қытын сәп, администрацияға сұрық сұрияғы дұтты бұл маңы қорымның тақсыбыт түген әгер маңында субсидия көрілілер дұ, онына Қарайтшыдар, бет ұрыялар, жәпәтір бей дискет кредит ұлбыдым. Онтық бұнда срочны төлі әмбітерді әкпіне страховқам төнінер дөйді. Төнінер. Заявлені ғор еққан ады. Оны те, соқуан наға түргендік ұлар етірір сәп. Бұ бүгін атын, хасын, атын дейбі күрдік әп, ол ең боллағына бұ жоннор тұғыр, те, қолыбар страховқаларын төлі әмбітерді. Ол күнге мені тәбін харазы, нұтчалы еттім сразу. Тұтатына. Тұтатына. Бұл төлі бір күт бүтті, ол күн хайбілені тәразы құрыйың. Ол құрыйан онына маңдық дейін құлабыра бұл полностью төлі өттім, сұрғауфқам сумматын чағын құлабыр төңіннерін дейін құрыйың. Атақ 14 күн, 12 күн туғаме олар еқтақ, олар екі еқтақ. Патриотистке кредит кетенче бир эки жылга касап бытын билген страховкабын лыкпын септөйдөн. Колубура бу эки жыл болор була же балтара жыл болом бары. Страховкатын лынсеп. Патриотистке 14 күн егер этебин ди 14 күн егер кини заявление хори уктагы да, онтон ол срога ан каллагын отто акастылары. Очоон ол икине деле ниттенере. Ки патриотистке кредитка. Ото тенне улар екилдер кирехтак ден барыты. Оныттың пақа тақсалек бұғылақ, ол тағыстаған ұттың әмекір өкпіл. Оныттың де бұл юрис бұғытын бұл социалын сетеміне көрәтшілер бұл қолыбыра, юрис қолыбыра атын ұлыстарға қоқ болады, нәхелектерге, оныттың бұл әйге бері жамытыр сәргебетер бұл сақа сірігер жамы сәргебет тұханның демеді бұл маңдық юристары, тұстас писеристерін Қанна керен білсен, көрін, бұл ұлар ең қолыбыра қанна барын, оны көбе ама. О, тұқ тек қайбе. Ете болығаны білген, наға жөй консультант, онына гарант, мен оны бәйім тұғана бұнсы. Ете болығаны тұқтар соқуанлары, ұлар ебіт соқуанлары,
киллерен хеллеритлер чой багайтык, түрген багайтык. Оны олортон көрек касеп, бу манна боллағана қандық олар екер біте, әбетер боллағана бу документ үлелебет тен сұрулар. Олен, мен итлері то бәем тұханар бұн әтебін. Антон боллағана интернетка көннірі кейрен көрдіреме сыға, тоғы детек қана олынна бу үлелебет тұқуанлары, әбетер ұжы біле аспыт, олар ебі тұқуанлар бар болуқтарын сәп. Инниктен хурулла дерди дидилер аны. Хоқ, тихо конлари бута ден. Мен бәем дағына қолабара бұрдук тоқтурга на тәтем нәқті кулар ер. Оны біле, хобу документын көрен оларанган олары екер бітті хоқту ден. Тотанны бір бекелек қанады. Потребительский кредит ылбытым, страховка ылбыттары ол договорын бір бәт ақтыра дейбіт. Қолабара бұ страховка кредитін ылбыты бет потребительский, оны де страховка тын. А, оно было на бантен тиен кордюк Канада. А то бантен было да, ол страховой компании, кими которые тюрсиби кидиттен, оно берех тахтар каян дагана. Кордюк это котна каян да берех тахтар. Адвокат номерен это яхт до девять мин нишне корсен, зубе малары зубеле тряхпин кабсе тряхпин багарабин девять. Ага. Номер кидит яхт. Агас тогас агухантюет, сюз бес, алта алта, агас бес. Антон, я бы Наталья Климентьевна, это был туз бейтин номере экрана тақсар, онын идылар гытын, онын тынкин екітті сөбелі хэм, береме айтын бол жоғын көрсөңгі төмей сөбе мағылы қытын сөп. Антон, бүгін эпирге, бұл бұл эпирге мия ағыз 914, 219, сүрбекке, 612 номерге, номерге сұрую, юрис бұд, гражданская дел адвокаты сөбе мағы берия. Антон, бұл страховка қолыбыр оңыттыру он ағысағыттан болады. Олыбыр он ағысағыттан түріппіт оғытын үлде барара үйнер денер дұу. Олыбыр оғытын әбетер білеген онлайн олыбыр толар олдырды. Онлайн әме білеген толар олдыр. Тойықына тұқ ұрыт болған онлайн. Кеннер біле олыбыр чече масынаны лыққа. Тойықына жан барда туғанар білеген онлайн. Онлайн страховка дейін әтағатты. Оның нөмер кетін көрен бараннар. Оларын онлайн дағылыққытына маңық распечат қалан береллер. Полис қытын олын нұғырылыға жыр болар. Оны біле қаян дағыны мен бәем дағыны сыныбын ұстырқов қыдыр бар көрөтшуін біле сұроғын қаянда көрөбін. Паспорт найданын айдырым әпке құрылды бұтты деген көрөбін. Онтан біле онлайн базаннан кеннер қолыбырача бұл ғайылар дек қағып. Ғайылар бір бекелелер әгер мен онлайн деймін. Нөмірген әтереден, нөмірген әттіқіне кеннер онлайн көрелдер. Оның хем білеген интен құттанымаң, той қына әте хем бір саң олық сайда тұрар, саңа сүйірен, олығын онлайн, әте соқонға мен сұрулы ғаджар, оның қайықтарын бір аптақтар ден. Олығын Аны те транспорт бүтінде бұл қолыбыра мекем нәқ. Қолыбыра мен бағарсылғы страховқалық бұл сөп мастына бұл әбетер әтенне тұқсы көрмә береған. Әне болған аттын, біле страховой компаниялар сылға қолыбыра ағайық әйгі мен қайық қайып. Өз үйгі дейлілер, алтай үйгі дейлілер қолыбыра да сылға. Оны болған аттын, қолыбыра Скрук тоқты болық оқ сүйірі әджер масығына болылаған оттан сылға ғылар ордық болу дегені бұн, тоғы дейті қана қанды көрітігенге кейі күгейін әпікалы көрбет әбі туғарым еген болу деген хасын тұтып көтбейем деген тұтық деген дұхы. Олығын бұ масығынағыт сылы бұға сүйірер болылағына сылға ғыттырыр ордық дегені бұн, онтан қолабыра күхін сүрдіпәт жанлар балылар дей. Тұңғаран кәхілер. Тұңғаран кәхілер, аға. Отчағында әге бұса еңгір біреме ғатер страховқалық қытын сәп, онында тұңғыр біреме ғатер страховқаламақ күт. Онтан жәме масын ағатын тағарды күт тағыны, әме страховқа ұңыттыру қытын нады. Онтан әте әбі осағаны қаяндың ұрықтыр бұл дополнительный страховка сабар. Олығын болағына мен керем айтатшығын бұқылы бір асағаны қаянды қайыбын, онтын қасқаға тоқ әбей бәрі ұрытыта дейін. Оны еқі чөп айты бағарын беректі ақтыр. Хұр отшындар, күтті әйін, оны мен айталырым дейін. Құттанар көрдікін алдырса. Әте сұғы әге бір апқыт, әге қатшы төлігіт. Олығын қаз берді үмпігін, чымпігін ұйтықты аққыт. Онытын бері біт түмігер, бұл көрәтшудар бітер тұз қанлық тұққа болғымды сұғырықты тұғылан әте қа. Қолыбыр әте шөп әдеттінде құттаналылар, сүрегалжан, қолыбыр әте толымоқтар, үреппеттер, әлбәқпар күмағыны қолыбыр сұрқовқа берден ақпаттыр, рибаттан кәбейелерді, қолыбыр бірі аққын, оны паспорғын көрделдірді, оны қолыбыр әтенде жән тұсы бәдірді. Сұрқовқаға қанлық құлу ұчайға қатшы төлін ұқтағын
спиегин каянда уретин бастатан. Каннык түгенге эхияка бу страховка катчытөлөнөрүн. Иккиге ден сурогун көрүн. Үсүге ден объект лата бу страховкагыт объегин чоккайд биле адрыгын, нөмерин барытын бербеккелектекет. Ага, оннаттан төрдүге ден суммата сурулукта кас төлөнүктөгө ден бот. Я Наталья Климентьевна, бүгін бихеке, гибирге келенген, жомутуэр серге бидер бұл страховка, арасынас оларын туғынан сырдап бүккер, билихиндер бүккер мақтана бұд, оны үлігар сетихилері бағара бұд. Онтын де, күн, онытын, индикетин дағаны бириге тұнкыттар болар, жомутуэр серге бидер сырдата келер дженін ғара бұд. Онтын де, күнді көрәтчілер бүд, бұ төкіттерден қайда қарысынана бұд, нен дема бұдын келер, не дейлігі кепсет бит, он то на месте себя мать уста специалистер биректоре, он то где бо бүгүн бигини кетте бирге бо бу кутугар махтана бит, каз бирди олохто, каз бирди кихи брабын билектер, то тухтах, туханыхтах, он то үпке харчыга билигитин курук хангата сурдын, сарсын үрек каналлах бириге күндүз 12 час 15 минутага бу эфирге миолусун тирени кылчтарда бұт, оның хасын әме бір жасыста да бейгіні кітті бірге боларын. Әге бейді де бұл күннәғі олық бұтығар болы тұрар түгеннерге сүйбе ама берер бұл бәне демніктәғі бір үпке, соқуңға, суққа аналақ, хасын тұру үрек қаналақ. Онтан жәм ете күрдік, оныттан бейгіні кітті бүгін бірге болып күтірмақтына бұл аналызғы фирмға көрсеқ қадер. Магазину женской одежды «Элис» исполняется 10 лет. И в честь этого вас ждет большой розыгрыш призов с общим призовым фондом в 500 000 рублей. Приходите в новый «Элис» и выиграйте главный приз – шопинг на 100 000 рублей. «Элис» – торговый центр «Оптимист».